Abrahamu gagatotoanishire, lakini onde taiyo ore go complain ekero okomotomera ebesa, okoigwa buya ng'a kwamotomeire. And I want to tell you the truth, korwa abanto barakure, lakini omosacha oye ere okwete Abrahamu, ere nashitwete, na niko sure ataweshimiwa enyewe walishtuka na kifo ya Abrahamu. Bono ekero ngoikaransa, naro abana baminto bande bare iga, omanyete gento getochandete gusii ne eshida nero, Ekero kwanyorire kende gose tiga tiga onde nere anyore. Bono abamura aba abanyerere, abamwamu, abeng'e, tore abamwamu, momura naro otang'ana motigere nere onga morabu. Tiga koigwa endamwamu ng'a nyeoyo omino onyorire. Aba tore abamwamu na abatambe ake, kieni ntori ang'e aria. Igo tiga, itabote, itabote, gose barabwo baminto gaki. Natomete, I came here, naenanete 20,000 shillings gosupport efamily eye, naende rituko ria rero ngotigane chiribu isano. Chiribu echi isano ntagete gochibaga iga. Pole sana gaki neighbor, Nyakara tenena. Nyakara oyo nere orenge omontereba one ekero nde minister e county government ya Kisii. Omogaka omwabo omokori narenge ng'a iso ning'o? Abanto aba bagokwana mbari korosa. Agokwana nabaanto bare goikaransa ntema korara gochia Nairobi okongenda insinyo korara. Agokoeresa ng'aki bagende iga akorete iga, nyagete iga akorete iga, nyagete iga akorete iga. A very good gentleman. Ninde noboremu ng'omwana ominto ngochia ore korenda efamiri eye iga abana baria bakine bare chintakana batigetwe buna echata atigetwe na barabwo nimokabatenene baegwe ribaga bakwane bosio bw'abanto. Tari boigo? Barenge mogosabera efamiri eye egenderere egenderere egenderere. Mbuya mono sana. Igo nkoande omong'ina oria elifu eyemo, mama omwabo nere elifu eyemo, abasubati baria babere elifu elifu, omogaka oria marehemu elifu, gose ero naye ngokoande elifu eyemo nyakare. Mbuya mono, Nyasae abasesenie mwensi, let our brother Abraham rest in eternal peace. Naende abanto baminto more igaa, motegerere etimu ekorokwa ng'a Gen Z. Politics has changed. Inche nsinyu, omanyete, orasinyunde ng'aki abanto bakwebera. Let's notice, don't. Nonya abanto aba nkorigia obogambi mwaberire igaa korwa magega. Siasa yachenchire, ebinto bire online, bire political, bire everywhere. Let's listen to what the world is communicating. Tobwati abagaka aba bono barosire ebise ebi naye bigocha gochenchia ense eye. Bategererwe bakorerwe buna bagotegerera, tari bobaminto babe buna bakoboria. Eyio tari segi, eyio tari siasa. Nyasae abasesenie mwensi, ning'o oyio ogotiema echate. Asante. Mbuya mono sana, okwanire buya.